Thoka de, thoka de. Sabo khwtwng ri, khwtwng? Chini MDC chwngno kha hamjagwi rikha ta. Tamo bumung, MDC ni bumung tamo? Hongso. O, Hongso khwtwng rwo. Hinkhe nwng khwtwng mani bohmai ma tongkha? Khakchang kha ta. Khwtwng manmani khakchang kha. O, wngko agi rogo manjak da omo khe khwtwng? Agi rogo abo twi khe manya hinkhe. Jephuru BJP, tabuk BJP to tok tongo, tabuk norok MLA ri rikha waisa khwtwng norokno. BJP bo thangya. Mang bo manya na bo naiya, borok no mungsa phano naiya. Hwnkhe wngko nongni amchaini MLA Somulal Chakma bo norokno khwtwng rinai rok hwnwi norokno kun dino ringjak da khwtwng na mankha norok maya khwtwng na? Maya kho, ang tabuk no mano porso. Tano puila mano? Ang tabuk no mankha. O nini bumung khe? Ani bumung Chitralokshi. Para khe bo jaga? Oro no, Sadram. O, nwng khwtwng na mankha? Ha, khwtwng na mankha? Sabo ri khwtwng nongno? Ha? Wngkha tamo bumung, MDC ni bumung tamo? Hongso Kumar. Hwnkhe khwtwng mani bohmai ma tongkha? Khwtwng mani bohmai ma tongkha, tongthokha da? Hwnkhe nwng agi rogo manjak da khwtwng? Ang koina jotono kisa. Sabo ri oborok khe? Bubagra rwo. Ki BJP ni phajing twi rogo mara mankha khwtwng? Maya na. Hwnkhe nong amchaini MLA Somulal Chakma bo norokno riya da khwtwng rok? Hwnkhe nok rok khe mara mankha sorkar o? Oh, hwnkhe tabukno puila rwo ta na MDC. Hwnkhe khwtwng mani nwng belai tongthok na tak. Oh. Bai nini bumung khe? Oh. Ang khwtwng mankha tini. Khwtwng mankha? Wngko lor bwswk mankha sa? 1 kg. O, sabo ri khwtwng? Bo nong amchaini MDC rwo? O,